Halo teman-teman, bertemu lagi bersama kakak teman-teman. Sebelum kakak mulai video, kakak kembali mengingatkan kepada kalian untuk like, komen, dan subscribe channel kakak ya teman-teman. Karena nanti setelah 1000 subscriber, kakak akan memberikan hadiah mainan kepada kalian ya teman-teman. Widih, lihat, kakak punya banyak mainan teman-teman. Widih, ini apa ya teman-teman? Mari kita buka sama-sama ya teman-teman. Kita buka sama-sama teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Ini dia teman-teman, kita lihat ada kereta Thomas teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Kita lihat ini ada kereta Thomas teman-teman. Kereta Thomas berwarna biru teman-teman. Ada nomor 1 juga teman-teman. Kita lihat teman-teman. Mantul teman-teman. Kereta Thomas ini tuh ada tempat baterai juga teman-teman. Mari kita isi dengan baterai ya teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Lihat, kereta Thomasnya membutuhkan 3 buah baterai teman-teman. Mari kita masukkan baterainya teman-teman. Kakak sudah menyiapkan 3 buah batu baterai teman-teman. Mari kita masukkan teman-teman. 1, 2, 3. Widih, mantap teman-teman. Mari kita nyalakan teman-teman. Bisa jalan teman-teman. Kita lihat kereta Thomasnya bisa jalan. Mantap sekali teman-teman. Widih, kita lihat teman-teman, kereta Thomasnya bisa jalan. Mantap. Kita matikan teman-teman. Kita buka lagi kereta Thomasnya teman-teman. Yang ini teman-teman, kita buka teman-teman. Widih, mantap teman-teman. Kita lihat kali ini kereta Thomas berwarna hijau teman-teman. Widih, ada nomor 1-nya juga teman-teman. Kita lihat teman-teman. Widih, mantap teman-teman. Mari kita pindahkan baterai dari kereta ini teman-teman. Kita pindahkan ke kereta warna hijau teman-teman. Mari kita masukkan. Kita nyalakan teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Bisa nyala juga teman-teman. Kita lihat kereta Thomasnya. Kereta Thomas berwarna hijau teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Kita matikan teman-teman. Kita lihat masih ada 3 kotak mainan lagi teman-teman. Sebelum kakak membukanya, kakak ingatkan jangan lupa untuk subscribe channel kakak ya teman-teman. Mari kita buka teman-teman. Kali ini yang ini teman-teman. Kita lihat apakah ini. Mantul teman-teman. Kita buka teman-teman. Widih, kereta Thomas lagi teman-teman. Mantap teman-teman. Ini kereta Thomas berwarna biru lagi teman-teman. Widih, ada tempat baterainya juga teman-teman. Namun kali ini harus
dibuka memakai obeng teman-teman. Kakak siapkan obengnya dulu teman-teman. Widih, kita lihat teman-teman. Kita buka teman-teman. Wih, mantul teman-teman. Wih, kereta Thomasnya membutuhkan 3 buah baterai juga teman-teman. Kita ambil lagi teman-teman dari kereta hijau teman-teman. Kita masukkan ke kereta Thomas ini teman-teman. Widih. Mantul teman. Kita nyalakan lagi teman-teman. Mantul teman-teman. Kita lihat ada warna teman-teman. Mantul teman-teman. Wih, kita lihat. Bisa jalan juga teman-teman. Mantul teman-teman. Kita matikan dulu teman-teman. Kita buka lagi kereta Thomas yang mana ya teman-teman. Mari kita buka yang ini dulu teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Mari kita buka sama-sama teman-teman. Widih, mantap teman-teman. Kita lihat kali ini kereta Thomasnya berwarna merah teman-teman. Widih, ada warna kuningnya juga teman-teman di atasnya. Widih, mantul teman-teman. Mari kita ambil batu baterai di kereta ini teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Taruh lagi teman-teman kereta ininya di sini teman-teman. Widih, kita buka, ada baterainya teman-teman. Harus pakai obeng dulu teman-teman. Widih. Mari kita masukkan baterainya teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Kita nyalakan lagi ya teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Kita lihat teman-teman. Kereta Thomas berwarna merah teman-teman. Mantul teman-teman. Mari kita matikan dulu ya teman-teman. Kita buka kotak terakhir ya teman-teman. Kita lihat kereta Thomas berwarna apa ya teman-teman. Sebelum kakak membuka yang terakhir, kakak ingatkan untuk subscribe channel kakak ya teman-teman. Nanti akan banyak video baru di channel kakak teman-teman. Mari kita buka teman-teman kereta Thomas terakhirnya teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Kira-kira ini warna apa teman-teman? Kita buka teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Kita lihat kereta Thomas berwarna biru lagi teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Mari kita buka teman-teman. Kita masukkan baterai lagi teman-teman ke dalam mobil Thomas ini teman-teman. Widih, salah teman-teman. Nah, kita nyalakan lagi teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Kita lihat. Widih, mantap teman-teman.
kita lanjutkan lagi teman-teman. Udah di unboxing semua teman-teman. Kakak kali ini mempunyai 1, 2, 3, 4, 5 buah kereta Thomas teman-teman. Nah, nanti mainan ini akan dibagikan kepada kalian yang beruntung jika kakak sudah mempunyai 1000 subscriber ya teman-teman. Nah, makanya jangan lupa untuk subscribe channel kakak teman-teman. Sampai jumpa di video kakak selanjutnya. Jangan lupa untuk patuh kepada orang tua dan guru kalian ya teman-teman. Dadah.